די פרשה, פרשת ברכת כהנים שטייט יברכך וישמרך, און רשי זאגט יברכך השם בממון, די אייבערשטער זאל דיך בענטשן מיט געלט וישמרך מן המזיקים. אבער לכאורה פרעגט די הייליגע שינאווער רב זכותו יגן עלינו אז לכאורה קען מען מדייק זיין, איז דען דאס די ריכטיגע פשט? ווייל קודם וואלט געדארפט זיין פארקערט, שמירה מן המזיקין first, ער זאל נישט פארלוירן וואס ער האט שוין, און נאכדעם זאל האבן א ברכה ער זאל האבן נאך, ווייל וואס גייסטו פארדינען אויב די מזיקין האבן access צו אלעס וואס ער פארדינט, גייסטו גארנישט האבן פון די געלט, האבן עס נישט אפגעהיטן פון די מזיקין, האסטו גארנישט וואס דו באקומסט. זאגט דער הייליגער דברי יחזקאל, אז ס'דא א פסוק אין משלי, עושר שמור לבעליו לרעותו, אמאל איז דא א מענטש וואס האט א גרויסע עשירות און נאכדעם גייט ער ממש לתהום, סיי ברוחניות סיי בגשמיות, ס'דא אזויפיל מענטשן וואס האבן געוואנען די lottery, their life ended with that, זיי האבן פארלוירן אלע זייער friends, זיי האבן באגראבן אלע געלטער, זיי האבן committed suicide, אזויפיל problems זענען צוגעקומען, און זיכער ברוחניות איז זיכער דא מענטשן וואס פאלן דורך, די נסיון העושר איז א גרויסע גרויסע זאך, אזוי ווי רבי אביגדור מילער האט אמאל געזאגט, מענטשן בעטן פאר עשירות, און זיי זעען אה די תפילות ווערן נישט אנגענומען, טראכטן זיי חס ושלום די אייבערשטער הערט נישט אויס זייער תפילות, אבער ס'איז זיכער נישט אזוי, ס'דארף זיין די אייבערשטער trust זיי נישט אז זיי גייען טון די ריכטיגע זאך מיט די געלט, די אייבערשטער האט מורא זיי גייען נישט טון די ריכטיגע זאך, וויל ער בעסער זאלן בלייבן ערליך להשם ולתורתו, ממילא געבט ער זיי נישט קיין עשירות. זאגט די הייליגע דברי יחזקאל, דאס איז די פשט פון דער ברכה, יברכך ה' בממון, די אייבערשטער זאל דיך בענטשן מיט געלט, וישמרך מן הזיקין, המזיקין ס'זאל דיך נישט שאטן די געלט, זאלסט קענען בלייבן א איש תם וישר, א ערליכע איד און א צדיק, אפילו דו האסט געלט, on that note זאל די אייבערשטער אונז בענטשן מיט עשירות, מיט אלע גוטע זאכן, זאל בלייבן ערליכע אידן, have a wonderful שבת and thank you for listening.